Aha kitebe kikuru kya Pooriisi ab'omu rurembo rwa Mbarara, abakuru b'amashomero nibo bayakiira ebibuuzo ebi. Twine sitting centres 31 eza A-level omu masomero gaffe gonna wano mu city era wonna wonna ba head teacher bakedde wano ebibuuzo babitutte. Birungi Godfrey orikureebuuza omurimo ogu ahabwa UNEB niwe yaanabigaba. Njagala okukubiriza ba candidates bonna nti mwewale okukopa ebibuuzo, ekirungi mubadde musoma tubasomesezza era tubasaba mukole ebyo byokka byetubadde tubasomesa. Twahikaho n'omu mashomero. Twabapuripeeringa, twabatebeekanisa. So omu nshaara zaanyu n'emigisha yaanyu, nimuza kushanga ngu abaana abo at least nabo baagira eki baarugamu. Ninteera n'omuranga n'abandi bantu boona. Manya obwegyese ti bw'omuntu omwe. Abashomesa ahi muri mbwenu muhabure abazaire. Reeba ngu abaana omu burungi baafuna eky'okurya ekihikire kandi ekikumara. Kandi nk'oku turaanitukora n'oku tubaire tutebeekanisa abaana aba n'obuhurizi obu babaire baine n'amaani agu babaire baine omu kutebeekanisa kuhika aha bigyezo ebi, twine obwesigye bw'amaani munonga nabwo n'omwaka ogu ngu nitwija kukora kimwe ebigyezo. Kandi tubatebekanisize gye kandi babetegwire gye tihabamu panic, the scouts were on time, the invigilators were on time, the exam yaija omu bwire. Twaza omuri Kamwengye, ebigyezo bya siniya ya mukaaga byatandika gye omu mashomero maingi omu disiturikiti egi. I wish you well and do the best. Put Green Hill at high level as usual. Amatsiko agu nyine omu beegi ba siniya ya mukaaga particularly ey'ogu omwaka 2025 ni maingi ahakuba eky'okubanza n'abaana abatatuteganiise kuruga baaza omu siniya 5 okuhika ahi baaza kutandikira ebigyezo. So omwana yaaba ari disciplined naaba aine advantages ibiri. Eky'okubanza naaba na concentratinga naataho omutima aha kushoma, ekindi abashomesa beye abashomesa baabo nibo baba barikubakunda. Ekyamukaaga 2025 nibatandika n'ekigyezo kya Physics na History. Aba Arts nibaza kukora History paper 6 then aba Sciences nibaza kukora Physics paper 1. Abaana boona betebeekaniise kuruga omu senior 5 tugyerize kushomesa all the syllabus twagimara. Atukunda Winnie orikureebuuza ebigyezo ahabwa siteeshoni ya Kamwengye naagira ngu ebigyezo ebi bihikire omu mwanya ogu eizooba rya nyomwebazyo. Ninshaba amashomero goona agari aha siteeshoni egi eya Kamwengye Police Station mwerinde munonga tureebe ngu tihazamu eki barikweta malpractice. Nikyo ndikushaba ba head teachers ninga heads of centres mufeyo munonga. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon Anthony Atwine.